מאנטאג ואתחנן תשפ"ב, ברוכים הבאים בשם השם, עיגון שערי תורת גדולת כבוד מקבלים זיין די גאנצע חשוב'ע עולם היינט מיט די זכי' צו האבן די בעלזער דיין הרב הגאון רבי הערשל קאצבערג רעדן וויכטיגע הלכות פון הלכות תפילה, בעלזער דיין שליט"א. מן השמים נזדמן געווארן אז מ'רעדט פון הלכות תפילה אין פרשת ואתחנן אין א טאג נאך תשעה באב. וואס תשעה באב האט מען געקלאגט אויף דעם וואס מען קען נישט מקריב זיין קיין קרבנות, וואלט מען זייער געוואלט מקריב זיין א קרבן פארן אייבערשטן, אבער דער רבונו של עולם האט אונז געזאגט אין ונשלמה פנים שפתינו, אז מיט דעם וואס מען דאווענט תפילה כנגד קרבנות תיקנום, תפילת שחרית, כתמיד של שחר, תמיד של בין הערבים, מעריב, קעגן אבר קדוש לא נתעכלו, איז אז מען ווייזט מיט דעם אז אונז וויל מיר טאקע א קרבן ברענגען, אז מען איז מחזק אין זיך אין עניני תפילה, איז טאקע א גוטע זמן זיך צו מחזק זיין אין עניני תפילה. א מחלוקת צו תפילה איז א דאורייתא, דער רמב"ם לערנט תפילה איז מן התורה. און דער רמב"ם זאגט אז די עיקר תפילה איז קודם א שבח לעולם התהדר שבחו של מקום נאכדעם זאל מען מתפלל זיין, אזוי האבן די אנשי כנסת הגדולה אויסגעשטעלט דעם שמונה עשרה, און דער פרי מגדים זאגט אז דאס איז אויך מן התורה, מען לערנט עס ארויס טאקע פון ואתחנן אל ה', משה רבינו האט געבעטן דעם אייבערשטן ער וויל אדורך גיין קיין ארץ ישראל, שטייט האט אנגעהויבן צו רעדן שבחים פון אייבערשטן, אתה החלות להראות עבדך את גדלך את ידך החזקה אשר מי קל בשמים ובארץ. נאכדעם האט ער געבעטן אעברה נא, אזוי אויך ווען אונז גיימער דאווענען גייט מען קודם זאגט מען שירות ותשבחות פארן אייבערשטן און נאכדעם שטעלט מען זיך דאווענען. רעדן אפאר שאלות וואס קומט אויס זייער אסאך מאל מאכן מענטשן האבן פארשידענע שאלות אין דאווענען, אביסל ארום רעדן וואס איז נוגע. ערשטע שאלה איז, מען האט שוין געפרעגט אז מען פארט ארויס אין קאנטרי פארטאגס צו מען קען שוין זאגן ברכת השחר פארן עלות השחר, צו קען מען זאגן ברכת השחר, און ביז ווען קען מען זאגן ברכת השחר, ברכת השחר מיינט פון הנותן את השכוי בינה להבחין בין יומם ובין לילה די פופצן ברכות, איז אויב מען איז געשלאפן ביינאכט און מען שטייט אויף פארן עלות השחר, נאך חצות קען מען שוין זאגן אלע סדר הברכות, חוץ די ערשטע ברכה פון הנותן את השכוי בינה, דא זאל מען ווארטן ביז נאכן עלות השחר. חוץ אז מ'האט טאקע געהערט א קול תרנגול, דעמאלטס איז עפעס אנדערש, אבער אזוי זאל מען ווארטן אויף אלע ברכות קען מען זאגן פארן עלות השחר, און די ערשטע ברכה זאל מען זאגן ערשט נאך עלות השחר, דאס איז אלס ווען מ'איז געשלאפן, טאמער מ'איז נישט געשלאפן מ'איז אויפגעווען א גאנצע נאכט, זאל מען נישט מאכן די ברכה נאר ערשט נאך עלות השחר. ביז ווען מען קען מאכן די ברכה, מאכט זיך אמאל מען פארשפעטיגט און נשים זענען פארנומען און זיי דערמאנען זיך אזוי נאכמיטאג פארנאכטס מען קען נאך מאכן די ברכת השחר. לכתחילה שטייט אין משנה ברורה מען זאל זאגן פאר קודם ד' שעות זמן תפילה, בדיעבד ביז חצות איז זיכער אז מען קען זאגן, און ער ברענגט, משנה ברורה ברענגט כמה פוסקים די מאמר מרדכי, די נהר שלום און די גר"א אויך, אז זיי האלטן אז מ'קען א גאנצן טאג מאכן ברכת השחר, און די גר"א האלט נישט נאר א גאנצן טאג נאר אפילו ביינאכט אויך, ס'איז שוין נאכט, אפילו ס'איז שוין נאכט קען מען נאך אלץ מאכן די גאנצע ברכת השחר, און די משנה ברורה זאגט אז ווער עס פארלאזט זיך אויף די גדולים וואס זיי האלטן אז מ'קען מאכן די ברכה נאך חצות, אין מוחין בידו. די שאלה צו מ'קען, ס'דא מענטשן וואס זיי קענען אויסווענדיג די. פופצן ברכות, צו ס'איז א גלייכע זאך צו זאגן אויסנווענדיג די ברכות, צו מען זאל עס דווקא זאגן אין א סידור. ס'איז נישט קיין גלייכע זאך צו זאגן אויסנווענדיג און כמה טעמים. ערשטע זאך איז אז מען קען ווערן אינמיטן מבולבל, זייער גרינג צו מבולבל ווערן אין די ברכות ווי מען האלט, און נישט וויסן ווי ער האלט, אדער וועט ער נכשל ווערן א ברכה לבטלה, מאכן א ברכה צוויי מאל, אדער וועט ער פארפעלן א ברכה. איינס, איין טעם. נאך א טעם, די עיקר ברכות איז דאך נישט די זאגן, פארשטייט זיך אליין, עיקר איז די כוונת הלב, כדי מען זאל האבן כוונת הלב איז דארף מען אריינקוקן אין א סידור, ווי שטייט שוין די פריערדיגע ברענגען שוין דעם סימן אם אמר עם הספר ישוב מחשבתו רעה, אז מען זאגט מיט א ספר, מען זאגט מיט א סידור דעמאלטס איז די מחשבה דא אויפן פלאץ. און די דריטע זאך איז, פאר מען מאכט א ברכה, יעדע ברכה דארף מען וויסן, מען דאנקט דעם אייבערשטן אויף דעם, אויף וואס דאנקסטו דעם אייבערשטן? איז לכתחילה שטייט אין די פוסקים די טורי זהב מען זאל פארדעם וויסן וואס גיי איך דאנקען דעם אייבערשטן. ער האט געדאנקט דעם אייבערשטן ער איז נישט קיין גוי, דאס אני עובד, נישט קיין אישה, ער קען זען, ער האט לעכטיגע אויגן, ער האט בגדים, מען דארף דאנקען פאר יעדע זאך איז דא אזא עומק וויפיל זאך קאפ מען קען אריינלייגן אין דעם, אז די אייבערשטער העלפט אז מען קען גיין, די טריטן זענען נארמאל, און אזוי אלע ברכות איז אויב מען זאגט אויסווענדיג די ברכות. א ניט מצוה נישט אבער קען ער נישט טראכטן פארדעם וואס גייט ארויסקומען פון זיין מויל, ער שיסט ארויס ברכות, און אויף דעם שטייט אין די גמרא און געפסקנט אין שולחן ערוך לא יזרוק ברכה מפיו, נישט ארויסווארפן קיין ברכה פון מויל, עס דארף זיין מיט א מיט א הגיון הלב, טראכטן אויף וואס גיי איך געבן, נישט נישט א ברירה, אויף וואס גיי איך געבן א שבח והודאה, איך גיי דאנקען דעם אייבערשטן אויף די חסדים וואס דער אייבערשטער טוט מיט מיר, און די גוטס וואס דער אייבערשטער טוט מיר, געבט מיר א מתנת חינם, ער געבט מיר די מאכל, ער געבט מיר די זאך, די ברכה. איז אן א סידור ווייסט מען נישט וואס עס שיסט ארויס, ריכטיגע זורק ברכה מפיו, ממילא איז זייער א גלייכע זאך אן אריינקוקן אין א סידור אזוי מאכט די ברכה. אויב מען האט פארטוישט די ברכות, מען האט געזאגט איינס פריער איינס שפעטער, כמעט רוב ברכות איז נישט קיין פראבלעם, מען קען מאכן אפילו שלא כסדרן. איז דא איין ברכה אויב מען האט געמאכט, מען זאגט קודם מתיר אסירים נאכדעם זוקף כפופים, מתיר אסירים ווייל א מענטש שלאפט איז ער צוזאמגעבינדן ער קען זיך נישט רירן, און די אייבערשטער העלפט אז מען קען זיך רירן דאנקט מען דעם אייבערשטער מתיר אסירים. ווען מען הייבט זיך אויף מען שטייט אויף די צוויי פיס, אויף דעם האט מען געמאכט מתקן און זוקף כפופים. שטייט אין שולחן ערוך אז טאמער א מענטש האט מקדים געווען ער האט שוין געמאכט זוקף כפופים פאר מתיר אסירים, ער האט שוין געדאנקט דעם אייבערשטן אז ער קען זיך אויפשטעלן, נו קען דאך נישט נאכאמאל דאנקען אויף דעם וואס מתיר אסירים, און זוקף כפופים ליגט דאך שוין אויך מתיר אסירים, ממילא אויב ער האט געמאכט זוקף כפופים פאר מתיר אסירים, קען מען מער נישט זאגן די ברכה פון מתיר אסירים. טורי זהב מ'קען ברענגען חולקים וואס האלטן אז יא, אבער למעשה פירט אויס דער מגן אברהם ספק ברכות להקל, אויב א מענטש האט געזאגט קודם זוקף כפופים זאל ער מער נישט מאכן קיין מתיר אסירים. וואס מען זאל טון? דער משנה ברורה ברענגט אז מען זאל הערן פון א צווייטן, זיין מיך מוציא, טאמער האט ער נישט פון וועם זיך מוציא זיין, זאל ער זאל ער זאל ער מהרהר זיין די ברכה, דאס איז א כלל ביי יעדע ספק ברכה, וואס די עצה איז דא א שטיקל עצה, אז מען זאגט ברוך אתה און דעם השם אלקינו איז מען מכוון דעם השם, וואס לויט א געוויסע פוסקים קען מען יוצא זיין מיט מיט כוונה מיט מיט בהרהור יוצא בהרהור. עס מאכט זיך אסאך מאל א מענטש האלט אינמיטן פסוקי דזמרה, און די בעל תפילה האלט שוין ביי מודה ביי ברכו, און מען הייבט אן ברכו, און יא, ער בלייבט שטיין, ער הערט אלעס פיין זייער צו, און נאכדעם ברוך השם המבורך לעולם ועד, פארגעסט ער זיך, ווייל א מענטש איז דאך צוגעוואוינט אז נאך ברוך השם המבורך לעולם ועד הייבט מען זיך אן צו זאגן ברוך אתה השם אלקינו מלך העולם, און ממילא קען זיין אז מען האט אנגעהויבן ברוך אתה השם אלקינו מלך העולם פון יוצר אור פאר ער האלט נאך אינמיטן פסוקי דזמרה, ער האט נאכנישט געזאגט קיין, איז נישט קיין חילוק צו ער האלט ווי ער האלט, צו ביי די הללוקה'ס, צו ביי ברוך דוד, צו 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 ביי ביי די שירה, ער האט נאכנישט נאכנישט געענדיגט, און וואס טוט מען דא? וואס טוט מען דא? מען האלט דא דא אינמיטן. איז דא אזוי, טאמער האט ער נאר געזאגט ברוך אתה השם, ווייסט מען דאך די כלל אלעמאל, ביי ברוך אתה השם קען מען זאגן למדני חוקיך. איז אויב האט נאר אנגעהויבן ברוך ער האלט אינמיטן פסוקי דזמרה, און נאכדעם האט ער געזאגט ברוך אתה השם, קען מען זאגן למדני חוקיך, און ער גייט צוריק צו די פסוקי דזמרה דארט ווי ער האלט. טאמער האט ער שוין אנגעהויבן ברוך אתה השם אלקינו יוצר אור, קען נישט מבטל זיין קיין ברכה, קען נישט מאכן פון דעם קיין ברכה לבטלה, איז זייער אסאך פוסקים האלטן אז מען קען נישט צוריק גיין, גענדיגט, ער קען שוין נישט זאגן קיין ישתבח, ער זאל ממשיך זיין פון דארטן ווייטער, אזוי האלט דער תשובה לבושי מרדכי, ויען יוסף, שלמה זלמן, רב אלישיב, אלע האלטן אז מען קען נישט, ער קען נישט שוין נישט זאגן קיין ישתבח, נאך שמונה עשרה קען מען נישט זאגן קיין ישתבח, העכסטנס נאך שמונה עשרה זאל ער צוענדיגן די פסוקי דזמרה זאל ער זאגן די פסוקים, און ישתבח זאל זאגן אן א ברכה, די ברכה פון ישתבח איז א ברכה אויף פסוקי דזמרה פאר שמונה עשרה, נאך שמונה עשרה קען מען עס מער נישט זאגן. ס'איז דא, ר' חיים קניבסקי האלט אז מען קען יא זאגן ביי יוצר המאורות. ווען ענדיגט יוצר המאורות אינמיטן פסוק אינמיטן ברכת קריאת שמע קען מען נישט זאגן, אבער ביים פרק לפרק קען מען יא זאגן, ממילא זאל דארט ענדיגן די ברכה פון ישתבח, קיין פסוקי דזמרה קען מען נישט זאגן דארט, פסוקים קען מען נישט זאגן, אבער די ברכה פון ישתבח אזוי ווי מען זעט אז ווען ס'איז דא א דונער און א בליץ קען מען זאגן דארטן א ברכה עוברת, ער וועט נישט קענען שפעטער מתקן זיין, ער זאגט אז מען זאל יא זאגן. דאס איז אן ערנסטע מחלוקת וואס מען זאל טון, איז למעשה אויב מען קען זיך מוציא זיין צו א צווייטן ווען ער האלט ביי יוצר המאורות הערן ווי א צווייטער זאגט ישתבח, איז זייער גוט צו הערן ווי א צווייטער זאגט ישתבח, אז נישט זאל מען מהרהר זיין די ברכה. די שאלה איז ווען מען האט געזאגט ברוך אתה השם אלקינו מלך העולם. ביי ברוך אתה השם זאגט מען זאגט מען למדני חקיך. ער האט שוין אנגעהויבן יוצר אור קען מען שוין שטיק גיין צו ביי ברוך אתה השם אלקינו מלך העולם צו מען קען נאך ראטעווען מתקן זיין די ברכה. איז דא א זייער אסאך פוסקים ס'דא א מקור אין א משנה ברורה אז א מענטש האט געזאגט ברוך אתה השם אלקינו מלך העולם משנה ברורה ברענגט אז א מענטש האט געוואלט מאכן א ברכה להתעטף בציצית און גענומען דעם טלית און זאגט ברוך אתה השם אלקינו מלך העולם און דא געבט אים א איד א האק אפ אנטשולדיגטס מיר ס'איז מיין טלית און געב עס מיר אוועק געב עס מיר צוריק און ער נעמט אים צו די טלית און ער בלייבט יעצט אן א טלית נו וואס טוט ער מיט די ברכה? זאגט די משנה ברורה אין סימן ח' ברענגט ער אין הלכות קטנות אז טאמער האט ער די תפילין דארטן זאל צוענדיגן אשר קדשנו במצותיו וצונו להניח תפילין זאל אנטון תפילין. עס טייטש אפילו די האלבע ברכה האט ער אינזין געהאט אויף איינער, עס איז נישט קיין לכתחילה'דיגע זאך, אבער בעסער ווי צו מאכן א ברכה לבטלה, ער זאל בלייבן אן א ברכה, זאל ער עס טון. אויב אזוי קומט אויס די זעלבע זאך אז מען האלט ביי ברוך אתה השם אלקינו מלך העולם, און מלך העולם, טאמער האט ער אביסל וואסער צו טרינקען און ער איז דארשטיג, ער זאל זאגן שהכל נהיה בדברו, טרינקען אביסל וואסער און צוריק גיין צו פסוקי דזמרה. און איך האב נאך געזען נאך מער, אזוי שטייט אין בוטשאטשער רב שרייבט אזא זאך, און געזען פון רבי חיים קניבסקי איינער האט אים געפרעגט, ער האט נישט קיין וואסער צו א שטיקל מזונות מעג מען אויך מאכן, עס איז שוין דא גרייט די מזונות אויפן טיש אויף לעקעך און בראנפן, צו קען נעמען א שטיקל מזונות, ער האלט נאך פארן דאווענען, ער מעג, כדי עס זאל נישט זיין קיין ברכה לבטלה, מעג ער נעמען א שטיקל מזונות און ענדיגן בורא מיני מזונות, א קליין שטיקל, און עסן כדי עס זאל נישט זיין קיין ברכה לבטלה, און צוריק גיין צו יוצר אור. רעדן אביסל פון שמונה עשרה, יעדער איינער ווייסט אז מ'דארף מכוון זיין, ביי שמונה עשרה מוז מען מכוון זיין, וואס איז די כוונה וואס מ'דארף מכוון זיין? די גאנצע דאווענען דארף מען מכוון זיין, וואס איז די כוונה? וואס פעלט אויס די כוונה? וואס פאר א כוונות דארף מען האבן ביי שמונה עשרה? איך רעד נישט פון כוונת הארי, נאר כוונה וואס יעדע איד דארף מכוון זיין. פירוש המילות ווייסט יעדער איינער אז מ'דארף מכוון זיין, אבער ס'קען זיין א מענטש זאל מכוון זיין די גאנצע פירוש המילות, ער האט גארנישט געדאווענט. פארוואס? פירוש המילות מיינט נישט אז מ'דאווענט. קינדער אין חדר ווען א רבי לערנט מיט די קינדער און ער טייטשט ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם האט געטייטשט יעדע ווארט, ער האט אבער נישט געדאווענט, ער האט געטייטשט. נו קען דאך זיין א מענטש דאווענט און האט אינזין יעדע ווארט די פירוש המילות, ער האט נישט געדאווענט. איז אפאר זאכן דארף מען געדענקען דא. ערשטע זאך, שטייט אין שולחן ערוך, יתפלל דרך תחנונים כעני המבקש בפתח. א איד דארף בעטן, ער דארף דאווענען. דאווענען מיינט נישט מען טייטשט די ווערטער. דאווענען הייסט אז ער איז א מצב און ער דארף האבן א זאך זייער וויכטיג און ער בעט זיך ברחמים כעני בפתח געב מיר, ער ווייסט אז ער דארף האבן דעת, ער דארף האבן רפואה, ער דארף זיין געזונט און ער דארף האבן אלעס וואס אידן דארפן האבן, דארף לעבן, דארף האבן רפואות, און אויף דעם איז ער מתפלל. איז איז דאווענען הייסט אז מען בעט דעם אייבערשטען כעני בפתח, דאס הייסט דרך תחנונים, ואתחנן אל השם, א לשון חנון. און דער משנה ברורה זאגט אז מען זאל זייער שטארק דארף מען נזהר זיין אין דעם אז די דאווענען זאל זיין בדרך בקשה, איך דארף עפעס האבן, ווייל אסאך פוסקים האלטן אז טאמער מען האט נישט ער האט נישט אינזין געהאט אז ער דארף ער בעט עפעס דארף ער איבער דאווענען נאכאמאל, און למעשה זאגט ער נישט מען זאל איבער דאווענען נאכאמאל, אבער אוודאי דארף מען זייער נזהר זיין אין דעם אז זיין בדרך תחנונים. אויך שטייט אין שולחן ערוך ויחשוב כאילו שכינה כנגדו. ווי די גמרא זאגט המתפלל צריך שיכוון את לבו לשמים, און עס שטייט אין חינוך אז דאס וואס שטייט אז מען האט נישט געדאווענט, מען האט נישט מכוון געווען ביים דאווענען ביי די ערשטע ברכה האט מען נישט מכוון געווען, זאל מען דארפן איבערדאווענען, די כוונה מיינט מען אז ער זאל זיך מכוון זיין אז ער שטייט פארן אייבערשטן און ער רעדט צום רבונו של עולם, דאס טייטש אויף די כוונה דארף מען איבערדאווענען, און אזוי שטייט אין חידושים פון רבי חיים איז חיים בריסקער איז מדייק פון א לשון הרמב ם, וואס אין רמב ם שטייט אז דאס אז א מענטש טראכט איך שטיי פארן אייבערשטן דאס איז נישט כוונת התפילה, דאס הייסט דאווענען, אן דעם הייבט זיך נישט אן קיין דאווענען, ס'איז דא א דאווענען, ס'איז דא כוונת התפילה, דאווענען הייסט אז א מענטש ווייסט אז ער שטייט לפני המלך, אויב א מענטש האט אפגעדאווענט די גאנצע דאווענען אבער האט פארגעסן צו טראכטן אז ער שטייט פארן מלך האט ער נישט געדאווענט, נישט ער האט נישט מכוון געווען, ער האט נישט געדאווענט בכלל. די ערשטע פינטל פון דאווענען איז אז מען שטייט פארן פארן באשעפער, דאס איז די ערשטע זאך, און אזוי שטייט אין מנחת שלמה זאגט ער ווען א מענטש האט געדאווענט שמונה עשרה און און ער איז געווען טרוד, ער האט נישט געפילט אז ער רעדט צום אייבערשטן, צריך עיון, ס'קען זיין אזוי ווי הגיע לשכרותו של לוט, ער ווייסט גארנישט וואס ער האט געטון, ער איז זיך מתעסק. ממילא איז דאס זייער א וויכטיגע נקודה אז מען דארף טראכטן, דאס איז די ווען מען שטעלט זיך דאווענען, ער זאגט השם שפתי תפתח, זיך אפשטעלן א רגע, ער רעדט צום אייבערשטן, כאילו שכינה כנגדו. האט מיך א איד געפרעגט א מורא'דיגע קשיא, וואס הייסט אין שולחן ערוך שטייט עס אז לא יחשוב כאילו שכינה כנגדו, אונז ווייסט מען די ווארט כאילו הייסט אלעמאל ס'איז נישט ממש, ס'איז כאילו, וואס הייסט כאילו שכינה כנגדו? אוודאי שכינה כנגדו! זייער א שטארקע קשיא. כ'האב געטראכט אז די תירוץ איז אזוי, שכינה כנגדו מיינט אזוי ווי ס'שטייט ממש כנגדו. דער אייבערשטער מלא כל הארץ כבודו, לית אתר פנוי מיניה, וואס הייסט כנגדו? כנגדו איז עפעס א צמצום אין דעם שכינה, קעגן מיר, כאילו ממש פנים אל פנים, אזוי שטייט, מען מאכט עושה שלום בוקט מען זיך קודם צו די לינקע זייט ווייל די שכינה איז איז די רעכטע זייט פון פון מיר איז די לינקע זייט און מיין לינקע זייט איז די רעכטע זייט פון די שכינה און בוקט מען זיך קודם די לינקע זייט, דאס טייטש אז ס'איז ממש כנגדו, ס'איז בעצם א צמצום. ס'איז נישט, ס'איז מלא כל הארץ כבודו. אף על פי כן האבן די חכמים געזאגט דו מעגסט מאכן דעם צמצום, זאלסטו טראכטן כאילו עס איז כנגדו, הגם עס איז בכל מלא כל הארץ כבודו, איבעראל לית אתר איז נישט קיין פלאץ וואס איז ליידיג, און דאס טייטש כאילו שכינה כנגדו. קען זיין. על כל פנים דאס איז זייער א וויכטיגע זאך ווען מען שטעלט זיך דאווענען אז כאילו, עס שטייט אין פנים יפות אין פרשת ויחי, זאגט ער, עיקר דאווענען איז טראכטן ער שטייט פארן מלך מלכי המלכים און ער גיסט זיך אויס דאס הארץ אזוי א קינד וואס רעדט צום טאטן, ווי מער די כוונה איז פון אז אז ער שטייט פארן מלך איז די חיות פון די תפילה, דאס הייסט די דאווענען איז א דאווענען, אז נישט זאגט ער ער איז מכוון די פירוש המילות זאגט ער אויך די זעלבע זאך, ס'איז פונקט אזוי ווי ער לערנט, ער לערנט די דאווענען, ער לערנט דאווענען, ער טראכט די פירוש המילות, טראכט די פירוש המילות מיינט נישט געדאווענט. געדאווענט הייסט ער איז עומד לפני המלך און ער גיסט זיך אויס הארץ, דאס פשט זמן תורה זמן גמרא זמן תורה לחוד זמן תפילה לחוד, אז אויב דו טראכסט נאר די פירוש המילות הייסט אז האסט געלערנט, ס'איז זמן תורה, תפילה הייסט דאווענט פארן אייבערשטן. כ'מיין שטייט אין אהבת שלום פרשת ויצא, אפילו ביי די ג' ראשונות וואס דארט מ'זאגט שבחים פון אייבערשטן, זאגט ער ס'איז גלייך צו מכוון זיין דארטן, ווען מ'זאגט מכלכל חיים בחסד זאל ער זאגן, זאגט א בקשה, אבער זאל אינזין האבן אין הארץ אז דער אייבערשטער האט געגעבן פרנסה פאר אלע אידישע קינדער, און מען זאגט סומך נופלים אז אלע מענטשן וואס זיי פאלן זיי א בחינה פון נופלים זאל דער אייבערשטער זיך סומך זיין, און מען זאגט רופא חולים זאל דער אייבערשטער אויסהיילן אלע מענטשן וואס זענען חולים מתיר אסירים אלע אסירים זאלן ווערן ווערן אויפגעבינדן, לשמוע אל הרינה ואל התפילה, זאגט די גמרא במקום רינה שם תהא תפילה, במקום רינה ווען מען זאגט שבחים פארן אייבערשטן זאל אויך זיין תפילה, און מיט דעם שטייט אז אז שבת איז מען ניזוק רפואה קרובה לבוא. שטייט די פשט אזוי, א גאנצע וואך בעט מען פאר רפואות ביי רפאנו, שבת איז נישטא קיין רפאנו, ווי האט מען אינזין די רפואה? ביי רופא חולים, איז שבת איז מען ניזוק, מען שרייט נישט רפאנו, אבער רפואה קרובה לבוא, ס'איז נאך פריער, ס'איז נאך ס'איז נאך ביי די ביי די צווייטע ברכה בעט מען שוין רפואות. על כל פנים ווען מען שטעלט זיך דאווענען דארף מען טראכטן אפאר זאכן, איינס, מען איז מקיים א מצות עשה דאורייתא צו דרבנן, ווי זאל נאר זיין ס'איז מחלוקת הפוסקים, אבער מען גייט מקיים זיין מצות עשה לעבדו בכל לבבכם זו תפילה, אז מען גייט דאווענען. דער רמב"ם האלט ס'איז דאורייתא, דער רמב"ן האלט נאר ווען א מענטש דארף עפעס האבן דעמאלטס דעמאלטס איז איז דאורייתא, אויב ער דארף נישט יעצט גארנישט דעמאלטס איז נישט קיין דאורייתא, נו ווער דארף נישט האבן? יעדער דארף דארף דעת, אין איין רגע קען מען חלילה ווערן אן קיין דעת, אוודאי דארף מען האבן דעת, מען דארף רפואה, מען דארף אלע גוטע זאכן דארף מען האבן, איז על כל פנים מען דארף מכוון זיין, מקיים זיין מצות עשה פון דאווענען, דארף טראכטן אז מען שטייט פארן אייבערשטן שכינה כנגדו, מען דארף דאווענען דרך תחנונים כעני בפתח, און נאכדעם איז דא א הלכה אין שולחן ערוך מען דאווענען כנגד ארץ ישראל, ירושלים, בית המקדש, קדשי קדשים, וואס טראכטן ער שטייט אין בית המקדש, און על כולם די פירוש המילות, דאס איז די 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 כוונת התפילה. די שאלה איז אז א מענטש איז אין א מצב ער ווייסט ער קען נישט יעצט מכוון זיין, ער קען נישט, ער איז אזוי אנגעצויגן, קען זיך מאכן, ער קען נישט מכוון זיין צו ער זאל דאווענען יעצט צו. קען נישט יעצט דאווענען, ס'איז דאווענען, אויסלאזן א שמונה עשרה, און עס דאווענען תפילה, תפילה איז תשלומין. לאמיר זען וואס שטייט אין שולחן ערוך, אין שולחן ערוך אין די גמרא שטייט המתפלל צריך שיכוון בכל הברכות, אם אינו יכול לכוון בכולם לפחות יכוון באבות. בקיצור, אויב מ'קען נישט מכוון ביי אלע, באבות קען מען מכוון זיין, קען מען דאווענען. זאגט די משנה ברורה, און וואס איז זיין טאמער איז ער משער, ער זעט איך קען נישט מכוון זיין ביי אבות אויך נישט, זאל ער נישט דאווענען ביז יתיישב דעתו אז ער קען מכוון זיין באבות. און לכאורה איז משמע אז אפילו עס גייט אדורך זמן תפילה זאל ער נישט דאווענען. אזוי איז אביסל משמע, אין ביאור הלכה איז אזוי משמע. אבער אין זוהר הקדוש שטייט נישט אזוי. אין זוהר הקדוש שטייט אז א מענטש זאל דאווענען אפילו ווען ער קען נישט מכוון זיין. און די לשון הזוהר איז אזוי, האי מאן דליביה טריד. די הארץ איז אים טרוד, פארקאכט, ובעי לצלי צלותיה, ער וויל דאווענען, אבער ואיהו בעכו, ער איז אין א צער און א דוחק, ולא יכיל לסדר שבחא דמרא כדקא יאות, ער קען נישט דאווענען עס דארף צו זיין. יסדר שבחי ויצלי צלותי, אף על גב דלא יכול לכוון לבו, אפילו ער קען נישט מכוון זיין, קודם דאווען, קודם דאווען, ס'איז דא די תפילה אליין האט האט אין זיך האט אין זיך גרויסע זאכן, טראכט נאר דו שטייסט פארן אייבערשטן, מער גארנישט, דאס איז דאס איז שטייט אין זוהר הקדוש, און אזוי איז כמה פוסקים ברענגען עס אראפ, ערוך השולחן, חסד לאלפים, ער זאגט אפילו אן א כוונה איז נישט קיין ברכה לבטלה, ווען א מענטש איז נישט מכוון הייסט נישט קיין ברכה לבטלה, ממילא א מענטש זאל דאווענען ווי אזוי עס איז, ער זאל וויפיל ער קען, זאל זיך א מענטש זען, זיך מחזק זיין. מיט אלע כוחות, לכל הפחות זאל מכוון זיין ברכה ראשונה, מען דארף אפגעבן אמאל א דין וחשבון, זאל ער טון וואס ער קען, אבער מען זאל נישט זאגן ער זאל נישט דאווענען, אזוי שטייט אין שבלי לקט, און אזוי שטייט אין מעשה רב פון גר"א, ברענגט רבי חיים וואלאזשין האט נאכגעזאגט פון די גר"א אזוי, די גמרא זאגט לעולם ימוד אדם עצמו אם יכול לכוון בתפלתו יתפלל, ואם לאו אל יתפלל. שטייט לכאורה אין די גמרא, אויב א מענטש מעסט זיך אפ און ער זעט ער קען נישט מכוון זיין, זאל ער נישט דאווענען. האט די גר"א געזאגט אז דאס גייט ארויף ווען א מענטש וויל דאווענען נאכאמאל. ער האט איינמאל געדאווענט, ווייל די גמרא זאגט טאמער א מענטש האט געדאווענט און נישט מכוון געווען, זאל ער נאכאמאל דאווענען. אויף די צווייטע מאל זאלסטו דיך אפמעסטן צו קענסט מכוון זיין צו נישט. אבער די ערשטע מאל זאל א מענטש דאווענען אפילו ווען ער זעט אז ער קען נישט מכוון זיין, אף על פי כן זאל ער דאווענען. אזוי האט די גר"א געזאגט, און אזוי שטייט א מאירי, א בפירוש'ע מאירי אין ברכות, ער זאגט אז גדולי עולם האבן גע'פסק'נט אז דאס וואס שטייט אין די גמרא אז מ'קען נישט מכוון זאל מען נישט דאווענען, דאס איז דורות ראשונים וואס איז געווען די חסידות צפון בלבם, און זיי האבן געהאט די כוונה, דורות הללו עס איז זייער שווער צו מכוון זיין, ס'האט שוין די מאירי געזאגט, א ראשון האט שוין געזאגט. א מענטש זאל משתדל זיין וויפיל ער קען צו דאווענען מיט כוונה, און ער זאל טראכטן אז אז אויב ער איז מזלזל אין דעם וועט ער האבן א עונש, אבער ער זאל זיך נישט פטר'ן מיט א טענה איך קען נישט מכוון זיין, זאלסט דאווענען און מכוון זיין וויפיל מען קען. אזוי זאגט אזוי שטייט אין מאירי, איך האב נישט געטראפן רבי חיים קניבסקי, די דרשה ברענגען זיי צו, רבי חיים קניבסקי האט געזאגט אויך אזוי אז די מנהג איז אזוי אז מען שטעלט זיך דאווענען ווי אזוי זאל ער זיין. א מענטש דארף וויסן אז יעדע ווארט וואס ער איז מכוון איז זייער חשוב אין הימל, טאקע ווען א זמן וואס א מענטש איז זייער זייער טרוד און און ער קען נישט מען קען נישט מכוון זיין די גאנצע, אבער יעדע ווארט א מענטש וויל זיך דווקא מתאמץ זיין בתפילה קען ער מכוון זיין, זאל ער זיך מתאמץ זיין בתפילה, און יעדע ווארט וואס ער וואס ער זאגט ווי ס'דארף זיין מיט כוונה האט א גרויסע זייער חשוב אין הימל, טאקע ווי שווערער עס איז אין שווערערע זמנים האט עס א גרעסערע חשיבות אויבן אין הימל. סאו מיר רעדן אביסל פון. תפילה בציבור, מען דארף דא דאווענען שטייט אין שולחן ערוך מען זאל משתדל זיין צו דאווענען תפילה בציבור, און מען דארף גיין א שיעור פון א מיל צו טרעפן טרעפן א מנין, ווען עס איז דא אפאר אופנים וואס א מענטש דארף נישט דאווענען תפילה בציבור, ער מעג מוותר זיין תפילה בציבור, איז דא זאכן וואס זענען חשוב'ער פון דעם, איין זאך שטייט אין משנה ברורה, א מענטש פילט ער דארף ארויסגיין, זאל ער נישט דאווענען ביז ער רייניגט זיך אויס, עס שטייט היכון לקראת אלקיך. און אפילו דורך דעם וועט ער פארשפעטיגן תפילה בציבור, עס איז נישטא קיין מנין שפעטער, עס איז נישט געווענליך אין די דא איז עס נישט שייך, אבער אלעמאל איז דאך שייך, אמאל איז נישטא שפעטער קיין מנין, אז מען איז טאקע אין קאנטרי דארט קען עס אויסקומען אז דא איין מנין, עס איז נישט שפעטער קיין מנין, און זאגט ער אפילו נישט קיין מנין ביז זמן תפילה. ס'טייטש אזוי, ס'איז דא צוויי דרגות, ס'איז דא א דרגה וואס מ'טאר שוין נישט דאווענען, א מענטש קען זיך נישט איינהאלטן ביז פרסה, דעמאלטס טאר ער נישט דאווענען אפילו אפילו פארשפעטיגט, אבער טאמער ער קען זיך האלטן ביז א פרסה, אבער ער פילט אז ער האט א כרס מלאה, איז זאל ער מוותר זיין אויף תפילה בציבור כדי צו דאווענען מיט א גוף נקי, אזוי פסק'נט די משנה ברורה. נאכדעם איז דא ווען א מענטש דארף גיין אין מקווה. לעת הצורך איז אפילו עס איז אויפן חשבון פון תפילה בציבור זאל ער אויך נישט מוותר זיין אויף קיין מקווה. דא א שאלה איז דא א שאלה אין מגן אברהם ווען א מענטש האט נישט קיין תפילין יעצט מיט זיך, מנין דאווענט יעצט, ער האט נישט קיין תפילין, נאכן דאווענען וועט ער קענען בארגען פון איינעם תפילין אבער דעמאלטס וועט ער נישט האבן קיין מנין, און וואס איז חשוב'ער צו דאווענען מיט תפילין אן א מנין, צו דאווענען מיט מנין אן תפילין? איז די משנה ברורה, די מגן אברהם זאגט אז ס'איז וויכטיגער צו דאווענען מיט תפילין, שמונה עשרה קומט מיט תפילין, און אפילו דורך דעם וועט ער דארפן אויפהאלטן זיך און ווארטן דאווענען אן קיין מנין, איז וויכטיגער ענדערש זאל ער דאווענען מיט תפילין ווי צו דאווענען מיט מנין. פארשטייט זיך אלעמאל ווען ס'איז נישטא קיין מנין שפעטער, אבער טאמער איז דא א מנין שפעטער זאל ער דאווענען שפעטער, דאס איז אלץ דאס איז אלץ ווילאנג ס'איז נאך זמן תפילה, אבער טאמער עס גייט אדורך די זמן תפילה זאל ער ענדערש דאווענען אפילו אן אן קיין תפילין. ס'איז דא א שאלה, ס'איז דא אפאר מענטשן וואס האבן אזעלכע פראבלעמען אז זיי קענען דאווענען בעסער ביחידות, קענען זיי מער מכוון זיין ווי זיי דאווענען מיט מנין, צו ס'איז דא אזא זאך אז מ'קען. מוותר זיין אויף מנין ווייל ער קען בעסער דאווענען ביחידות. איז מבואר זייער קלאר אין די פוסקים אז ניין. דא דא משנה ברורה איז דא א תשובה אין אגרות משה, סאו איינער האט אים אנגעפרעגט, ער פילט אז ער קען דאווענען ביחידות קען ער בעסער דאווענען ווי ציבור, זאגט ער ניין, ענדערש זאלסטו דאווענען מיט מנין, אפילו ס'פעלט דיר דעם שלימות פון די כוונה קענסטו בעסער מכוון זיין, ווייל תפילה בציבור איז א חיוב מיט מחיוב מיט מ'מוז גיין מ'איז א מיל, כאטשיג די לשון השולחן ערוך איז ישתדל להתפלל בציבור. איז די לשון להשתדל קען מען מיינען א השתדלות, יא ס'איז א זייער א חשוב'ע זאך, ס'איז א חסידישע זאך, א חסידות, אבער ס'איז א מעלה, חשיבות, אבער ס'איז נישט, מ'מוז נישט, זאגט ער ניין. להשתדל באמת איז מען מחויב, וואס איז די לשון השתדל? אפילו באופן ווען דו ביסט פטור צו דאווענען מיט מנין, און למשל טאקע ווייל דו דארפסט גיין מער ווי א מיל ביסטו נישט מחויב צו גיין, זאג איך דיר השתדל, זיי דיך משתדל גיי, ווייל ס'לוינט זיך צו דאווענען מיט מנין אפילו ווען דו ביסט פטור. אדער למשל זאגט ער ווען איינער גייט קאסטן אסאך געלט, דער מנין גייט אים קאסטן געלט, איז אויב ס'איז געלט וואס איז אזוי ווי גיין מער ווי א מיל, איז ער פטור, מ'דארף נישט גיין אויסגעבן אסאך געלט, פארן מיט א טעקסי, גיין דאווענען, ביסט פטור. אויף דעם זאגט דער שולחן ערוך השתדל, זיי דיך משתדל, אפילו ווען דו ביסט פטור, ס'איז אזוי וויכטיג, ס'איז אזא מורא'דיגע תועלת ס'האט א מענטש ווען דאווענט מיט מנין, אז ס'איז כדאי אויף דעם צו אויסגעבן אסאך געלט, אבער בעצם איז עס א חיוב, און ער איז מסביר אזוי. ווען א מענטש דאווענט ביחידות איז ער נישט זיכער זיין תפילה וועט מקובל ווערן, אבער ווען א מענטש דאווענט בציבור איז כן קל כביר לא ימאס, דער אייבערשטער איז נישט ממאס תפילת הציבור, מען קוקט אפילו נישט וויאזוי ס'זעט אויס, די תפילה ווערט מקובל, תפילת הציבור איז מיט כח חיוב פון תפילה דארף א מענטש דאווענען אויף אזא מין אופן אז זיין תפילה זאל ווערן אנגענומען. און ווי נעמט ער זיך אונטער דאווענסט ביחידות? דו ווייסט דאך וויפיל דו קענסט מכוון זיין ביחידות, און וואס גייסט דיך אונטער און נעמסט דיך אונטער צו דאווענען? און קודם זאגט אפילו דו מיינסט אז דו קענסט דאווענען ביחידות בעסער, ווער זאגט עס? אפשר איז א טעות, און ממילא קען מען נישט, אפילו יא, ווייסט דאך נישט די תפילה וועט ווערן מקובל, אבער מען דאווענט בציבור וועט עס זיכער ווערן מקובל, ממילא איז מען מחויב צו דאווענען. מען קען זיך נישט אויסדרייען פון תפילה בציבור ווייל ס'דאכט זיך אים ער וועט קענען מער מכוון זיין. און בעצם איז א גמרא מסכת תענית דף ח', די גמרא זאגט אזוי, אין תפלתו של אדם נשמעת אלא אם כן משים נפשו בכפו, זאגט רש"י איז ער מכוון אויף א שטארקע אופן, א פסוק נשא לבבנו אל כפים, אז מען נאר ווען מען איז מכוון אויף א שטארקן אופן דעמאלטס ווערט תפילה מקובל, פרעגט די גמרא, ס'איז נישט אזוי, שמואל האט געזאגט א פסוק והפרתיהו בפיהם ובלשונם כזבו לו. ולבם לא נכון עמו ולא נאמנו בבריתו, און אף על פי כן והוא רחום מכפר עון, שטייט דאך דא אז אפילו א מענטש איז נישט מכוון איז די תפילה ווערט אנגענומען, ענטפערט די גמרא, כאן לא קשיא, כאן ביחיד כאן בציבור, אז מען דאווענט ביחידות מוז עס זיין אויף א גאר א גרויסע אופן די תפילה ווערט מקובל, טאמער דאווענסט מיט מנין, אפילו עס איז לבם לא נכון עמו, די תפילה ווערט מקובל, תפילת הציבור גייט גייט מיט מיטן גאנצן ציבור, ממילא זאגט ער אז מען דארף זייער אכטונג געבן אז זיך נישט פארלאזן אויף דעם אז. אז איך קען בעסער מכוון זיין. דא דא טוט זיך ווען מען פארט מיט א פליגער איז דא וואס מען קען אסאך מאל מאכן א מנין און מענטשן זענען אזוי מזלזל אזוי מיט תירוצים אז מען דארף נישט אין פליגער דארף מען נישט דאווענען מיט מנין און איז איז די אמת איז אז א מענטש דארף טון כל טצדקי שבעולם זאל קענען דאווענען מיט מנין הן זאגן קדיש קדושה ברכו. און תפילה בציבור, השתדל אדם דארף משתדל זיין אין הקדוש ברוך הוא מוציא תפילה של ציבור. איז דא וואס זיי טענה'ן אז מען שטערט אנדערע, נישט פונקט וואס הייסט מען שטערט אנדערע, ביחידות קען מען אויך שטערן, מען דאווענט ווי א מענטש, מען מאכט נישט קיין רעש, מען מאכט נישט קיין טומל, מען שטערט נישט קיין צווייטן, איז דא עפעס א פטור וועגן דעם זאל מען נישט דאווענען מיט מנין? נאר מען געהערט איינער זאגט אז מען קען ביחידות קען מען בעסער מכוון זיין. איך מיין ס'איז א לעכעריגע טענה, קודם מאן יימר, ווער זאגט מ'קען דאווענען ביחידות בעסער? צו דאווענען ביחידות מיט כוונה גייט אויך נישט פון זיך אליין, גייט נישט אליין, מען דארף זיך הארווענען און מען דארף זיך צוגרייטן אין דעם מיט א יגיעה, מיט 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 מען דארף בעטן דעם אייבערשטן זאל קענען מכוון זיין, נו ווי אז דאווענען מיט מנין וועט עס נישט גיין, וועט דער אייבערשטער נישט העלפן, איז נישט מסתבר אז מען טוט וואס שטייט אין שולחן ערוך זאל עס נישט העלפן. און אפילו עס איז ברור טאקע קען יא דאווענען ביחידות, ווער זאגט אז וועגן דעם מעג מען דאווענען ביחידות? האט מען דאך געלערנט, שטייט אויך שטייט פרי מגדים, ביאור הלכה ברענגט אויך פרי מגדים, היינטיגע צייטן אין לנו להורות היתר להתפלל ביחיד ווייל אויב דאווענט מען מער מיט כוונה, חוץ א גדול הדור ומפורסם שכל מעשיו לשם שמים, סתם א איד קען זיך נישט קען זיך נישט קען זיך נישט פארענטפערן איך וויל דאווענען מער מער כ'וועל קענען מער דאווענען ביחידות, און דא שטייט אין מאור ושמש אין די וואך אין פרשת ואתחנן. אויפן פסוק ובקשתם משם את ה' אלקיך, עיקר איז צו דאווענען מיטן ציבור, און אפילו דער ציבור דאווענט שנעל, מאכט זיך אמאל א מענטש איז נישט צופרידען, דער ציבור דאווענט צו א שנעלע מנין, אדער צו לאנג, כ'האב נישט קיין נערוון. רעדן מיר צוזאמען אזוי לאנג? אף על פי כן, אפילו מען דאוונט צו שנעל, אפילו צו שטאט, מחויב לדחוק את עצמו להתפלל דווקא עם הציבור ולא ביחידות. און ווער ס'קען נישט מיטהאלטן ווייל מען דאוונט צו שנעל, זאל אנהייבן פריער, זיך שטעלן אפאר מינוט פריער צו דאווענען, וועט ער שוין קענען מיטהאלטן. דא א ספר שלחן הטהור פון קאמארנער, ער שרייבט אז מ'זאל. תפילת ציבור חביב מאוד, דארף ווען א מענטש פארט א מוהל, מ'האט אים גערופן צו א ברית, טאמער דארף ער פאר דעם מוותר זיין תפילה בציבור, אדער א סנדק, ער פארט פאר סנדקאות, זאגט ער, מאה מילת בנים און מאה סנדקאות קומט נישט צו צו איין תפילה בציבור. ממילא איז נישט כדאי צו מבטל זיין אזוי כלאחר יד אויף א תפילה בציבור. ער זאגט דארטן איין וועג, גיבט ער א היתר, ווען א מענטש איז א עני, ארעמאן, און ער מוז מוז זיך גיין ארבעטן, ער האט נישט קיין פרנסה, און ער האט נישט קיין וועג נאר ווען דאוונט, מעג ער דאווענען ביחידות. אבער טאמער פארלאזט ער זיך אויפן אייבערשטן, און דער אייבערשטער וועט מיר געבן פרנסה אויך ווען איך דאווען מיט מנין, וועט נישט פעלן פון מיין פרנסה, לא אין אדם שומע לי ומפסיד, וועט ער אוודאי מצליח זיין. אזוי זאגט דער קאמארנער, איך באלד זען ברענגען א זייער א שטארקע ראיה צו דעם, אז דאווענען מיט מנין העלפט זייער שטארק אויף פרנסה. קודם נישט, עס שטייט אין פסוק אזוי, אין מאור ושמש אין פרשת משפטים אויפן פסוק ועבדתם את ה' אלקיכם וברך את לחמך ואת מימיך און והשרותם אחרי מרכבך ועבדתם את ה' אלקיכם איז בציבור, דאווענען לשון ציבור, לשון רבים, ועבדתם, איזו עבודה של תפילה, און דורך דעם וברך את לחמך ואת מימיך האסטו פרנסה בריווח און והשרותם אחרי מרכבך מיר זיין אלע געזונט. אויסער דעם איז אזוי, און עס איז זייער א וויכטיגע זאך וואס נאך פארדינען מיר פון דעם וואס אונז דאווענען תפילה בציבור און מען דערלייגט ווען מען דאווענט ביחידות. שטייט אונז דאווענען הויך שמונה עשרה. וואס איז דאס הויך שמונה עשרה? ס'איז נאר וועגן דעם האט עס מתקן געווען ווייל אמאל איז געווען עם הארצים און זיי האבן נישט געקענט קיין שמונה עשרה, וועגן דעם דאווענט מען היינט איז דא מסתמא 10,000 מניינים א טאג אויף די וועלט, זיכער. אלע דאווענען הויך שמונה עשרה נאר וועגן דעם ווייל אמאל איז געווען עם הארצים מען דאווענט נישט היינט, ס'איז עפעס א זאך וואס עפעס שטימט עפעס נישט. שטייט אין בית יוסף, בית יוסף ברענגט אראפ א ווידערהאם, די ווידערהאם זאגט אזוי, אונז ווייסן מיר קשין מזונותיו של אדם, זאגט ער מיט דעם וואס מען דאווענט דריי שמונה עשרה'ס א טאג, יעדע שמונה עשרה האט ניינצן ברכות, דריי מאל ניינצן איז 57 כמנין ז"ן, פון דעם ווערט נשפע פרנסה, פון דעם האט א מענטש פרנסה, פון דעם וואס ער דאווענט. דריי מאל א טאג. זאגט אבער אויב מען דאווענט מיט מנין האט ער ביי יעדע שמונה עשרה אליין ז"ן, ווייל ער דאווענט שטילע שמונה עשרה איז עס איין מאל ניינצן, ער הערט צו וואס די בעל תפילה זאגט שומע כעונה האט ער נאך ניינצן, און מען ענטפערט אמן יעדע אמן אזוי ווי א ברכה האט ער דריי מאל שמונה עשרה האט ער דריי מאל ז"ן ביי יעדע ביי יעדע שמונה עשרה, פון דעם זכות ווערט מען ניזון און דער אייבערשטער איז מזמין די פרנסה, בזכות דעם שמונה עשרה איז השם. זן אותו ואת בני אנשי ביתו, אזוי שטייט אין בית יוסף אין סימן סימן ע"ז, שטייט בית יוסף ברענגט א ווידערהאם, און זאגט ביי מעריב איז אויך דא, ביי מעריב איז נישט קיין הויכע שמונה עשרה, מען זאגט ברוך השם לעולם אמן ואמן, דארט איז דא אכצן פסוקים מיט אכצן שמות, איז נאך נאך א זאך ברענגט א רבינו יונה, די גמרא זאגט. התפלל ולא כיוון, וחוזר ומתפלל, מובטח לו שתפילתו נשמעת. נו, קיינער דערוואגט זיך נישט צו דאווענען צוויי מאל, אבער אויב מען הערט צו די הויך שמונה עשרה, הויך שמונה עשרה, האט ער שוין כאילו שומע כעונה, איז עס שוין צוויי מאל, מובטח לו שתפילתו נשמעת. און פאר דעם אליין דארף מען האבן הויך שמונה עשרה, דארף מען דאווענען ביחידות, דארף קען נישט דאווענען ביחידות, פארלירט מען דעם דעם ז"ן. ממילא האט ער זייער גוט, דער קאמארנער האט געזאגט אז טאמער ער וועט זיך פארלאזן אויפן אייבערשטן אז ער דאווענט מנין וועט ער האבן פרנסה, וועט ער אוודאי האבן פרנסה וועגן דעם. און דא נאך א זאך ווי וויכטיג ס'איז דאווענען מיט מנין און זיך נישט, ליידער אסאך מאל זענען מענטשן אזוי מיקל אז מ'זוכט זיך עפעס, משנה ברורה זאגט מנין מיינט נישט אז זענען דא צען מענטשן אין בית מדרש, מנין הייסט מ'דאווענט די גאנצע מנין דאווענט צוזאמען שמונה עשרה, לכתחילה זאל מען אנהייבן צוזאמען אפילו מ'האט נישט אנגעהויבן צוזאמען, אויך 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 נאך שמונה אויך נאך מנין, ווילאנג ס'דאווענען נאך. ניין מענטשן, על כל פנים זעקס דאווענען שמונה עשרה, ס'איז דא צען מענטשן, זעקס דאווענען נאך, איז אלץ נאך, לכתחילה זאל מען אנהייבן צוזאמען, און אויב נישט, לכל הפחות די ערשטע ברכה אדער די ערשטע דריי ברכות, און אפילו שפעטער. שטייט די פוסקים באלד רעדן וועגן דעם. על כל פנים איז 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 שטייט אין ראשית חכמה אז ווען א מענטש האט נישט מכוון געווען ביי שמונה עשרה, זאל ער מכוון זיין ביי הויך שמונה עשרה און מען קען נאך מתקן זיין, מען קען נאך מתקן זיין דעם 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 שמונה עשרה, דעם שמונה עשרה וואס ער האט נישט מכוון געווען קען ער נאך מכוון זיין. ווען מ'רעדט פון הויך שמונה עשרה, איז דא ווייסט דא מענטשן וואס זיי זוכן וואס קען מען טון ביי הויך שמונה עשרה שטאט פאר די צייט, עפעס מיט אריינכאפן, אדער אנטון דעמאלטס רבינו תם'ס תפילין, אדער דעמאלטס זאגן תהלים, פרשת המן, צו די קרבנות האט נישט געזאגט. איז די בעסטע זאך איז אזוי. שטייט אין ארי הקדוש אז די בעסטע זאך ביי חזרת הש"ץ איז א העכערע שמונה עשרה ווי שטילע שמונה עשרה. שטילע שמונה עשרה קען זיין מקטריגים, וועגן דעם האט מען עס באהאלטן, זאגן שטיל. ביי הויך שמונה עשרה ס'איז נישט בחינם הייסט הויך שמונה עשרה, ס'איז גאר גאר הויך און די מקטריגים קענען נישט מקטרג זיין אויף דעם תפילה. און א משל, א מענטש ברענגט א דורון, א שיינע מתנה פאר די מלך, אבנים טובות ומרגליות, אויפן וועג דארף ער אדורכגיין א וואלד, איז דא סכנות נפשות, דרייען זיך ליסטים, דרייען זיך אין די וואלד, און ער האט מורא מ'וועט אים צונעמען, איז באהאלט ער עס, אבער ער קומט שוין צו צו די הויף, די חצר פון די מלך, דארט האט ער נישט מורא, קיינער וועט אים נישט דא צונעמען דעם דעם מתנה וואס ער טראגט, דארט איז נישטא קיין גנבים, די שטילע שמונה עשרה דארף מען באהאלטן די תפילה, נישט קומען די מקטריגים צונעמען, ביי חזרת הש"ץ איז עומד לפני המלך, מען דארף עס נישט באהאלטן, מען קען מען זאגן הויעך, דארף נישט, ממילא איז מענטשן זוכן וואס צו טון, די בעסטע זאך וואס צו טון ביי הויך שמונה עשרה, עפענען א סידור און אריינקוקן און מיטהאלטן וואס די בעל תפילה זאגט, און דאס איז א מורא'דיגע עת רצון, נאכדעם ווערט נתקבל אלע זיינע תפילות, ווייל ס'איז כאילו ער דאווענט נאכאמאל, ער דאווענט זן ברכות באקומט ער דורך דעם, און ס'איז די בעסטע זאך וואס מען קען טון, נאכדעם וועט ער, אנשטאט זאגן פרשת המן, איז דאס אסאך מער, ס'איז זן. ס'איז ממש זן, א שאד פאר די צייט און זוכן אנדערע זאכן. נישטא קיין בעסערע זאך אויף די וועלט ביי הויך שמונה עשרה און עפענען א סידור און עס שטייט אין רבי מיילעך א צעטל קטן זאגט אז ביי הויך שמונה עשרה זאל מען צוהערן יעדעס ווארט וואס די בעל תפילה זאגט. ס'איז דא א ספר ארץ צבי קאזשיגלאווער רב וואס ער רעדט אין די הויך שמונה עשרה זאגט אז ס'איז זייער א שטארקע טעם פארוואס מען דאווענט הויך שמונה עשרה וואס לכאורה פארוואס היינט איז נישט דא מער קיין עם הארצים וואס מען דאווענט פאר זיי. זאגט אזוי ס'איז מבואר אין ירושלמי. אז אין אמאליגע צייטן האט דער בוצע האט געמאכט הויך א ברכה און האט מוציא געווען דעם גאנצן עולם און דער עולם האט געענטפערט אמן, שטייט אין ירושלמי אז דער בוצע איז מוציא דעם עולם מיט די ברכה און דער עולם ענטפערט אמן און זיי זענען אים מוציא מיט די אמן, שטייט אין די מפרשים, דער רא"ש אויך, אז די גמר הברכה איז אמן. יעדע ברכה אן קיין אמן, משמע די גמרא אזוי, אן א אמן איז די ברכה נישט בשלימות, מיט די אמן ווערט די שלימות פון די ברכה, אין שולחן ערוך ווערט עס געברענגט די יסוד אז מען זאל זאגן הויך אמן, מוציא זיין דער וואס מאכט די ברכה. ווען מען דאווענט שטילע שמונה עשרה, מען זאגט ניינצען ברכות, ווי די אמן? קיינער זאגט נישט קיין אמן, פעלט דאך אין די ברכה, האט מען מתקן געווען דאס זאגן הויך שמונה עשרה, און די הויך שמונה עשרה איז כאילו די גאנצע עולם דאווענט יעצט צוזאמען, מען דאווענט איבער די שמונה עשרה, און דא זאגט מען אמן, מיט דעם איז א השלמה פון אלע די גאנצע שמונה עשרה וואס האבן געדאווענט, ס'פעלט די אכצן אמן'ס, די ניינצן אמן'ס, יעצט איז משלים די הויך שמונה עשרה. און ער זאגט נאך א זייער א וויכטיגע זאך וועגן דעם טאקע, ווען א מענטש האט נישט מכוון געווען ביי שמונה עשרה, מאכט זיך איז אויב ער איז מכוון ביי הויך שמונה עשרה וואס דא איז די שלימות, ער מכוון ביי די אמן אז אמן זאל טאקע זיין אזוי רפאנו השם רפאנו רפא וכדומה, ער האט אינזין די ברכה, איז איז דא א תיקון נאך אויף זיין שמונה עשרה. ממילא איז אלץ די וויכטיגקייט פון דאווענען תפילה בציבור, און זאל מען נישט מזלזל זיין אין דעם אפילו ווען מ'פארט אויפן פליגער אויב מ'קען, החכם עיניו בראשו, ווייס נישט צו זיין מנין צו נישט אויפן פליגער, און טאמער איז יא זיין מנין צו זאלן זיך עפעס פארלאזן, ווייל אל על איז מפרסם. אז כאילו רב וואזנער האט געפסקענט אז מ'דארף נישט דאווענען אויף מנין, אין תשובת רב וואזנער שטייט עס נישט, אין תשובת גאנץ שבט הלוי שטייט עס נישט, פארקערט ס'איז משמע פארקערט, אבער אל על אזוי מפרסם איז ווער ס'ווייסט נישט אפשר מענטשן זיך פארלאזן אויף דעם, ממילא זאל אויסשטעלן זיין טיקעט אז ער זאל נישט דארפן פארן ווען מ'דאווענט און קענען אנקומען, מ'קען נישט אלעמאל קען מען, אבער טאמער יא און ער האט מנין זאל זען צו משתדל זיין צו מאכן מנין. יא. פאר מ'שטעלט זיך שמונה עשרה. שטייט אין שולחן ערוך אז מען זאל פוסע זיין ג' פסיעות לפניו, און עס שטייט אין דרכי משה קעגן די ג' הגשות, וואס שטייט הגשה ביי תפילה שטייט ויגש אברהם, און געגאנגען דאווענען ויגש יהודה ויגש אליהו, וועגן דעם אזא הגשה, אפאר שאלות וואס זענען דא אין דעם אין דעם ענין, איינס צו מען דארף אויסטרעטן, א מענטש שטייט אביסל ווייט פון די וואנט און ער רוקט זיך פאראויס צו דאס איז אויך גוט צו מען דארף צוריק גיין. משנה ברורה שטייט מען מוז נישט צוריק גיין, אויב מען דארף גיין פאראויס, שטייט נישט אין רמ"א מען דארף צוריק גיין, אף על פי כן זאגט די מנהג איז אז מען גייט צוריק, איז נישט קיין טעם, און אין כף החיים שטייט יא א סברה פארוואס מען זאל צוריק גיין, דאס ווייזט אויף הכנעה פארן אייבערשטן, כ'האב מורא זיך צו שטעלן דאווענען פארן אייבערשטן. הגשה לתפילה, גייט צו צום רבונו של עולם דאווענען, ווייזט ארויס מיט הכנעה, מען ציטערט צו גיין, אזוי ווי די גמרא זאגט אז די מלאכים, חיות רצוא ושוב, זיי ציטערן צוצוגיין צום מלך מלכי המלכים, איז דאס ווייזט מען מיט דעם אז לעולם קען איך קען מיך נישט שטעלן דאווענען פארן אייבערשטן, ס'איז א חסד פונעם אייבערשטן, דער אייבערשטער טוט מיט מיר, ער לאזט מיך דאווענען פאר אים, איז קודם ציטער איך, איך גיי אוועק אביסל אפאר טריטן, כ'האב מורא זיך צו שטעלן דאווענען, דאס איז די ענין אז מ'דארף דווקא צוריק גיין. פון א מענטש טראכט אין דעם אז דאס טוט ער, מיט דעם טרעט מען אויס, ווייל דאס ווייזט אויף הכנעה פארן אייבערשטן, דאס איז טאקע זייער א גוטע זאך. פאר מען זאגט שמונה עשרה זאגט מען השם שפתי תפתח, וואס איז די פשט פון דעם? אז מען בעט דעם אייבערשטן א תפילה מען זאל קענען מכוון זיין, עס קומט אויס אין די גמרא ס'איז א חלק פון די תפילה, מען האט עס מתקן געווען ווערט עס א תפילה אריכתא, עס הייסט נישט קיין מען איז מפסיק בין גאולה צו גואל ישראל, פאר מען הייבט שמונה עשרה זאגט מען השם שפתי תפתח זאגט די גמרא ווייל עס איז געווארן א תפילה אריכתא. און עס שטייט אין כמה ספרים די וואכעדיגע סדרה, קדושת לוי און נאך און נאך און נאך, אז אז ואתחנן אל השם בעת אז השם שפתי תפתח איז א תפילה מען זאל קענען דאווענען, משה רבינו האט דאס געטון, ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמר, איך האב געבעטן דעם אייבערשטן איך וויל גיין דאווענען, ווען משה רבינו האט געוואלט דאווענען, געוואלט בעטן דעם אייבערשטן קענען אריינגיין ארץ ישראל, איז ואתחנן אל השם בעת ההיא, און די קדושת לוי לייגט צו אזוי, מען זעט אז די אנשי כנסת הגדולה האבן נישט מתקן געווען דעם השם שפתי תפתח, די רבנן, אזוי זאגט מען אין די גמרא, די רבנן האבן עס שפעטער מתקן געווען, פארוואס? אין צייט פון אנשי כנסת הגדולה איז מען געווען א גרויסע מדריגה, מען האט נישט געדארפט מתפלל זיין א תפילה מען זאל קענען דאווענען, שפעטערדיגע צייטן האבן חכמים געזען מען דארף צולייגן א תפילה, די משה רב, די קדושת לוי, משה רבינו, אלע מאל ווען ער האט געדאווענט האט ער געדאווענט, ער האט נישט געדארפט מתפלל זיין, דא האט ער געזען ס'גייט עפעס נישט, ער איז מתפלל אזויפיל תפילות און ס'ווערט נישט נתקבל, האט ער געזען ניין מען דארף מתפלל דארף מען בעטן א תפילה קודם א תפילה, ואתחנן אל ה' בעת ההיא, דעמאלטס האב איך געבעטן לאמר איך וויל גיין דאווענען. איז אוודאי על כל פנים דאס איז די תפילה פון פון השם שפתי תפתח און מתפלל זיי קענען קענען דאווענען. אויב א מענטש דארף אינמיטן שמונה עשרה נאכאמאל אנהייבן, ער האט געזאגט הקל הקדוש עשרת ימי תשובה וכדומה וואס מ'דארף נאכאמאל אנהייבן שמונה עשרה, דארף מען נישט זאגן נאכאמאל השם שפתי תפתח, ס'איז א המשך, ס'איז א המשך. אויב מ'האט געענדיגט די שמונה עשרה און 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 מ'האט פארגעסן די יעלה ויבוא מ'דארף איבערדאווענען, און דא אין דעם א שטיקעלע זעט אויס א מחלוקת, אבער די אמת איז אזוי, אויב ער גייט גלייך, ער טרעט אויס, כאפט ער זיך אוי, כ'האב נישט געזאגט קיין יעלה ויבוא, און שוין, ער האט גארנישט געטון אינמיטן, ער הייבט שוין אן נאכאמאל, דעמאלטס דארף ער נישט זאגן השם שפתי תפתח, ס'איז איין המשך. טאמער האט ער שוין מפסיק געווען און ער ווארט אביסל, ס'איז שוין א נייע תפילה, זאל ער יא זאגן השם שפתי תפתח. אין דעם וואס האט מען געזאגט ויגש, א הגשה, מען גייט צו צו הגשה תפילה, האט מען געזען א ווארט פון פריערדיגע בעלזער רב, ער האט געפרעגט, די גמרא זאגט אז, שטייט אין מדרש אז מען טרעפט הגשה לפיוס, הגשה למלחמה, הגשה לתפילה. וואס פשט הגשה לתפילה? דער אייבערשטער איז דאך איבעראל, וואס דארף מען צוטרעטן? מען גייט צו למלחמה, צו מען גייט צו לפיוס, דארף מען צוגיין צו יענעם, אבער הגשה לתפילה, וואס פעלט עס אויס? האט ער געזאגט אזוי, שטייט אין שולחן ערוך אז מען שטעלט זיך דאווענען זאל מען זיך פארשטעלן, סימן צדיק ה' שטייט עס, דא צוויי הלכות, איינס איז דא סימן צדיק ד' ער זאל זיך דאווענען קעגן ארץ ישראל, און זאל מכוון זיין קעגן ארץ ישראל, קעגן ירושלים, קעגן בית המקדש, קעגן קדשי קדשים, און א צווייטע סימן צדיק ה' שטייט ער זאל טראכטן שטייט אין בית המקדש, אין בית המקדש שטייט מען און דאווענט. אזוי שטייט אין שולחן ערוך, סימן צדיק ה' סעיף ב'. וואס איז די ענין פון דעם? שטייט אין פרקי דרבי אליעזר, יעקב אבינו האט געזאגט מה נורא המקום הזה, וואו דער מדרש אז דער אייבערשטער זאגט כל מי ווער ס'דאווענט דא אין דעם פלאץ אין בית המקדש איז כאילו ער שטייט דא זה שער השמים, כאילו ער שטייט און ער רעדט מיט מיר און אלע זיינע בקשות וועל איך אים נאכגעבן. האט ער געזאגט אז דאס איז טאקע די ענין וועגן דעם זאל די ידיעה פון בעל שם הקדוש ווי די מחשבה פון די מענטש דארט איז די מענטש, וועגן דעם זאל א מענטש טראכטן ווען ער שטעלט זיך דאווענען איך בין אין בית המקדש און דא איז די שער השמים, ווער ס'דאווענט דא כאילו ער שטייט ממש ער רעדט מיטן רבונו של עולם אליין ביים מלך כלום חסר מבית המלך און אלעס געבט מען אים נאך. זאגט ער מען זעט אז אליהו שטייט אויך ויגש אליהו, אליהו האט געדארפט מקריב זיין הר הכרמל, געדארפט מקריב זיין א קרבן על פי הדיבור. אבער האט זיך געוואלט דאך מקריב זיין בית המקדש, האט ער זיך במחשבה פארגעשטעלט איך שטיי אין בית המקדש, ויגש אליהו, דאס הייסט וואס הייסט הגשה? מען הייבט זיך אויף פון די פלאץ און מען גייט אויף א צווייטע פלאץ, אליהו הנביא האט זיך אויפגעהויבן פון הר הכרמל מיט זיין מחשבה און אנגעקומען אין בית המקדש און דארט האט ער מקריב געווען דעם קרבן. ס'איז די זעלבע זאך יעדע איד שטעלט זיך דאווענען, דא הגשה לתפילה, פארן דאווענען צו טראכטן פאר ער שטעלט זיך שמונה עשרה, איך גיי אריין יעצט אין בית המקדש, ער איז נישט דא, ער איז נישט אין ניו יארק, ער איז אין ארץ ישראל, ער איז אין בית המקדש שטייט ער, און דארטן דאווענט ער, און דארטן איז עומד לפני המלך, און דארטן אלע תפילות נתקבל ווערן, און דאס איז פשט הגשה. איז דא א שאלה אין די פוסקים ווען א מענטש האט אנגעהויבן השם שפתי תפתח, און ער הערט א אמן, צו ער הערט קדושה, די בעל תפילה הייבט אן ער וויל זאגן קדושה, צו ער קען נאך מפסיק זיין נאך השם שפתי תפתח, נאכנישט געזאגט קיין שמונה עשרה האט ער נאכנישט געזאגט. ס'איז דא אין דעם א שטיקל מחלוקת. רוב פוסקים האלטן אז אויב מ'האט אנגעהויבן השם שפתי תפתח, און געזאגט השם פי יגיד תהלתך, ער שטייט שוין לפני המלך ער טאר שוין נישט מפסיק זיין, נישט קיין אמן נישט קיין קדושה גארנישט, אזוי האלטן רוב פוסקים, און ס'איז משמע אין זוהר הקדוש אויך אזוי, ער די שכינה איז שוין ממש לעבן אים, מ'קען שוין נישט יעצט יעצט מפסיק זיין, ס'איז דא וואס האלטן אנדערש אבער עס זעט אויס אז רוב פוסקים האלטן אז מ'האט כי שם השם אקרא. דעמאלטס קען מען נאך זאגן כי שם השם אקרא פאר מנחה, זאגט מען כי שם השם אקרא פאר מוסף, נאך כי שם השם אקרא קען מען נאך מפסיק זיין, ס'איז א פסוק אז די אייבערשטער זאל מקבל זיין תפילות, אבער השם שפתי תפתח שוין ממש שמונה עשרה. נאך שטייט. ביי מנחה צו ביי מוסף וואס מען זאגט קודם כי שם השם אקרא נאכדעם השם שפתי תפתח, מענטש האט פארגעסן צו זאגן כי שם השם אקרא גלייך נאכדעם השם שפתי תפתח, צו ער קען נאך זאגן כי שם השם אקרא, דאס נעמען אלע פוסקים מען זאל נישט זאגן כי שם השם אקרא, אזוי ווי שטייט השם שפתי תפתח, ער שטייט שוין ביי שמונה עשרה ער דאווענט שוין ער איז שוין. יא, יעצט מיר רעדן דא ביי א מענטש, ביי אבות דארף מען דאך מכוון זיין, וואס טוט א מענטש אז ער האט נישט מכוון געווען ביי אבות? וואס טוט מען דא? איז על פי דינא דגמרא דארף מען, וואלט מען געדארפט איבערדאווענען, איבערדאווענען די שמונה עשרה. אבער עס שטייט אין שולחן ערוך היינט אז אונז זעמער נישט אזוי מכוון, מען קען נישט איבערדאווענען די שמונה עשרה. איז איז מען האלט נאך אינמיטן די ערשטע ברכה, זאגט די משנה ברורה, א מענטש האלט אינמיטן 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 די ערשטע ברכה, ער האלט מלך עוז ומושיע מגן, כאפט זיך אז ער האט נישט ער האט נישט מכוון געווען, ער האט זיך פארגעסן, פארגעסן ווי ער שטייט, פארגעסן צו טראכטן ער שטייט פארן אייבערשטן און ער מכוון, זאגט די משנה ברורה זאל נאכאמאל אנהייבן, נישט ברוך אתה ה', אבער אלקי אלקי אברהם אלקי יצחק אלקי יעקב פון דארטן זאל אנהייבן נאכאמאל. אזוי שטייט אין משנה ברורה סימן קא, סעיף קטן ד', ברענגט פון חיי אדם אז מן הדין וואלט מען געדארפט איבערדאווענען אפילו מ'ענדיגט שמונה עשרה נישט מכוון געווען אבות, אונז האבן מורא אפשר צווייטע מאל אויך נישט מכוון זיין, אבער דו האלטסט נאך דא, ס'איז נישט קיין נייע ברכה, זאל ער דאווענען, פיין בסדר. וואס טוט מען אז מ'האלט, מ'האט שוין געזאגט מגן אברהם, מ'האלט שוין מיטן די צווייטע און די דריטע ברכה, און משנה ברורה מאכט א געפערליכע פראבלעם, וואס טוט מען דא? ווען מען ענדיגט די שמונה עשרה איך האב נישט מכוון געווען בסדר, כ'דאוון נישט איבער, אבער ווען האלט זיך אינמיטן שמונה עשרה, די ערשטע ברכה האסט נישט מכוון געווען, ווי גייסטו ווייטער? כאילו משנה ברורה זעהט עפעס אויס אז אויב מען האט נישט מכוון געווען איז איז כאילו ער האט גארנישט געדאווענט, נו וויאזוי ענדיגסטו די דאווענען? מאכסט נאך ברכות? נאכאמאל, משנה ברורה רעדט ארום ווען א מענטש דערמאנט זיך ביי אתה גיבור, אינמיטן אתה גיבור, כ'האב נישט, כ'האב נישט מכוון געווען, וואס טוט ער? וואס? אטאמאטיק? עס גייט נישט אטאמאטיק, אטאמאטיק קומט אן אנדערע מחשבות. ניין. ווען נישט מכוון אטאמאטיק, פארקערט, מען מוז זיך, מען מוז ארבעטן אויף זיך, הארעווען אז מען קען מכוון זיין, ווען ניין, עס גייט אטאמאטיק, אלע אלע מחשבות אויף די וועלט קומען אריין אטאמאטיק, נאר וואס מען דארף, דאס קומט נישט אריין אטאמאטיק. איז די משנה ברורה מאכט א געפערליכע פראבלעם, און ער גיבט א עצה, וואס איז זייער א שווערע עצה, און קיינער וועט עס נישט וועלן טון, זיך אפשטעלן און ווארטן, ווארטן ביז דער בעל תפילה וועט אנקומען דארטן, און ווען דער בעל תפילה וועט ער איבערהערן נאכאמאל די ערשטע ברכה, און ביז ווי ער האלט, קיינער וויל עס נישט טון, און נאכדעם טאמער ס'וועט זיין א גאנצע מנין וואס וועט האבן דעם פראבלעם, דזשאסט רעדט שמונה עשרה וועט בלייבן דא, יא, איז איז. איז ר' שלמה זלמן רעדט ארום אז אנדערע עצות איז דא, די חזון איש האט געזאגט אז מ'זאל מכוון זיין בהרהור, און ער לייגט צו זאלסט נישט מיינען אז כאילו הרהור אן א ברכה, געזאגט האט ער שוין, מכוון געווען האט ער נישט, יעצט זאל ער מכוון זיין און מ'שטעלט עס צוזאמען, אוודאי ס'איז א שעת הדחק אבער ס'העלפט נאך, ער טענה'ט ר' שלמה זלמן אז אפילו אן א כוונה איז נישט קיין ברכה לבטלה. ס'איז נישט קיין ברכה לבטלה, ס'איז א ברכה. מען טאר נישט אדורך גיין קעגן איינעם וואס דאווענט שמונה עשרה ווייל ער האט נישט מכוון געווען. ס'ווערט גערעכנט אין די מאה ברכות אפילו ער האט נישט מכוון געווען. ס'פעלט אוודאי, ס'פעלט די כוונה, אבער ס'הייסט נישט מ'האט נישט געדאווענט. ממילא, נאך א עצה געבט ער, דאס שטייט שוין פון קהילת יעקב ברענגט ער שוין די עצה, א שטיקל עצה, על כל פנים מ'זאל זען ביי מודים, זיך שטארק משתדל זיין צו מכוון זיין לכל הפחות ביי מודים. פארוואס? ס'איז דא, די לשון הגמרא איז אזוי, א מענטש זאל מכוון זיין ביי אלע ברכות, אז נישט, זאל מען מכוון זיין ביי אבות. דאס איז ביי אונז די גירסא. אין ירושלמי איז געווען ראשונים האט געהאט די גירסא אדער ביי אבות אדער ביי הודאות אדער ביי מודים. טייטש, די ברכות וואס מען דאווענט נישט פאר זיך. דיינע כוונה, די ספר חסידים זאגט אז אין הימל לאכט מען פון א מענטש, ער מכוון, ער האט א חולה אינדערהיים, איז ער יעצט מכוון ביי רפאנו. ער דארף האבן א גוטע געשעפט, איז ער מכוון ביי ברך עלינו. זאגט ער אין הימל האט מען טענות צו אים, הא דארט ווי דו דארפסט, דארט ביסטו מכוון, און מען רעדט שבחים פון אייבערשטן, דארטן דארט ביסטו נישט דא. איז ממילא דארט זייער וויכטיג, עס איז נאך וויכטיגער צו מכוון זיין טאקע דארט ווי מען רעדט די שבחים פון אייבערשטן. על כל פנים מען זעט אין די די לשון אין די ראשונים, כמה ראשונים די רוקח און די ספר חסידים, הגהות מיימון געהאט די גירסא אדער ביי אבות אדער ביי הודאות. אבות האסטו פארפאטשקעט. מודים האלטסט נאך פריער, זאל זעהן שטארק איינקנייטשען די סידור אז ביי מודים דארף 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 מען מכוון זיין, דאס איז איין זאך וואס מען קען טון, א צווייטע זאך שטייט. אין ארץ צבי זאגט עס אז מען זאל מכוון צוהערן די שליח ציבור, ס'איז אסאך מאל גרינגער צו מכוון זיין ווען נישט ווען ער דאווענט, ער דארף נאר מכוון זיין, ער זאגט גארנישט, ער טראכט נאר וואס דער שליח ציבור זאגט, איז ער מכוון און ער זאגט אז מען מכוון די אמן און די ברכות, דאס איז די שלימות פון די ברכה, דעמאלטס קען מען נאך מתקן זיין און און צו זיין וויפיל וויפיל מען קען, וועט עס זיין א תיקון. יעצט איז דא א שאלה, ס'איז זייער א שווערע שאלה וואס מ'טוט דא. א מענטש האלט אינמיטן שמונה עשרה און ער געדענקט נישט פונקטליך ווי ער האלט. און למשל ער האט געענדיגט ישראל, אבער ער געדענקט נישט צו גואל ישראל פון נאך רועני רענו וענייני און זאל אנהייבן רפאנו, צו אפשר רופא חולי עמו ישראל האט ער געזאגט, אדער מקבץ נדחי עמו ישראל, ווי גייט ער צוריק? האט א ספק ווי צוריק גיין. איז טייטש די שאלה איז זאל צוריק גיין דארט ווי ער האט זיכער נישט געזאגט. דארט וועט זיכער, דארט ווי ער האט א ספק זאל ער איבערזאגן? ניין. דאס וואס ער האט א ספק זאל ער נישט זאגן, נאר דארט ווי ער האט זיכער נישט געזאגט דארט זאל ער זאגן. דאס איז א שווערע שאלה פארוואס? ווייל ווי מען זאגט, ווי נאר מען טוט, איז דאך א חשש פון א ברכה לבטלה. טאמער זאגט ער איבער נאכאמאל די ספיקות, קען זיין האט ער שוין געזאגט, איז לכאורה א ברכה לבטלה. ער זאגט עס נישט, דעמאלטס האט ער אויסגעלאזט א ברכה. די הלכה איז, א מענטש לאזט אויס א ברכה איז ער נישט יוצא. איז אלעמאל דא א חשש ברכה לבטלה. איז דא אין דעם א שטיקל א מחלוקת. די חיי אדם זאגט ער זאל נאר זאגן דאס וואס ער האט זיכער נישט געזאגט, דאס ספק האט געזאגט זאל ער נישט זאגן. ווייל ספק ברכות להקל. וואס? יא. יא, אבער האט שוין געזאגט די ברכה. ווען א מענטש האט געדאווענט און האט נישט מכוון געווען טאר ער נישט איבערדאווענען. און מען האט יוצא געווען א אנדערע ברכה זיכער. יא, אבער יא, יא, ער פרעגט אז פריערדיגע כאילו איז געווען אן א כוונה, ער האט זיכער נישט מכוון געווען, אז ער ווייסט ווי ער האלט האט ער מסתמא נישט מכוון געווען. איז אויב אזוי, יעצט מאכט מען טאר נישט איבערדאווענען קיין ברכה, מען טאר נישט איבערזאגן א ברכה ווען א מענטש האט נישט מכוון געווען. אבער רוב פוסקים האלטן ניין, ער זאל אנהייבן פון דארט וואו עס האט געהאט די ספק, און מען זאגט נישט אויף דעם ספק ברכות להקל, ווייל קעגן דעם איז דא א ספק משנים ממטבע שטבעו חכמים, און קהילת יעקב ברענגט א ירושלמי וואס שטייט אזוי, און און אזוי קומט אויס פסק'נט די יביע אומר אז אז ברגע וואס ווען א מענטש איז מסופק זאגט יעלה ויבוא ראש חודש, יא? זאגט מען אים, דאווען איבער, אפשר האב איך שוין געדאווענט, אפשר האב איך יא געזאגט יעלה ויבוא. ווען די הלכה זאגט אז מספק דארפסטו איבערדאווענען, נישט קיין ברכה לבטלה. און אויב די מען דארף, אויב די הלכה זאגן אז מען דארף איבערדאווענען מספק, אזוי ווי א מענטש איז בכלל מסופק צו ער האט נישט געדאווענט, א מענטש איז מסופק, געדענקט נישט צו ער האט געדאווענט צו נישט, שטייט נישט אין שולחן ערוך ער זאל דאווענען. איי אפשר האב איך געדאווענט ס'איז א ברכה לבטלה? ביי א ברכה איז נישט אזוי, אנדערע ברכות איז נישט אזוי, אבער דאווענען, זאגט די גמרא הלוואי שיתפלל כל היום, און ווען מסופק מעג מען איבערדאווענען. ווען די הלכה זאגט אז דארפסט איבערדאווענען נישט דא קיין חשש פון ברכה לבטלה, ממילא זאל מען זאל מען איבערדאווענען, און עס שטייט אורחות רבינו ברענגט ער אז רבי חיים קניבסקי ז"ל האט געהאט אמאל אזא ספק אין שמונה עשרה, געפרעגט דעם חזון איש, און דער חזון איש האט אים געזאגט ער זאל יא איבערזאגן אלע ספיקות זאל איבערזאגן, אזוי ווי שטייט אין קהלת יעקב, און נישט ווי די חיי אדם, אזוי נעמען אן רוב פוסקים אז מען זאל מען זאל אזוי טון. ווען א מענטש דערמאנט זיך אינמיטן שמונה עשרה, כ'האב שוין געדאווענט. ער האט זיך געשטעלט דאווענען, געדאווענט האלב צוויי, און געווענליך דאווענט ער פארנאכטס דארטן, און ער קומט און האט פארגעסן, ער האט צוגעוואוינט, אינמיטן שמונה עשרה כאפט ער זיך, כ'האב שוין געדאווענט שמונה עשרה, וואס טוט ער? די שאלה איז צו ער זאל ענדיגן בתורת נדבה, צו ער זאל בלייבן שטיין אינמיטן א ברכה, ענדיגן די ברכה. די הלכה איז אז מען קען נישט דאווענען קיין האלבע שמונה עשרה בתורת חובה און א האלבע שמונה עשרה בתורת נדבה. אויב דער מענטש האט זיך געשטעלט דאווענען על דעת חובה, קען ער נישט אינמיטן דרייען און זאגן על דעת נדבה, ממילא דארף ער מפסיק זיין די דאווענען און ווי ער האלט אינמיטן די ברכה מפסיק זיין, ער האט שוין געדאווענט און געענדיגט, קען נישט מער דאווענען. ווען א מענטש האלט אינמיטן שמונה עשרה און הערט צו ווי די בעל תפילה זאגט קדושה, ער דאווענט נישט, טאמער דאווענט מען מיט מיטן בעל תפילה קען מען זאגן קדושה, אויב מען האלט פאר אתה קדוש קען ער מיטזאגן קדושה, אבער טאמער האלט ער נישט נישט ביי אתה קדוש האלט ער אינמיטן ווי ער זאל האלטן, שטייט אין שולחן ערוך ער זאל מכוון זיין צו שותק, זאל שווייגן, זאל צוהערן וואס דער בעל תפילה זאגט, און ער זאל אינזין האבן שומע כעונה, מיט דעם וועט ער יוצא זיין קדושה. איז די שאלה צו ביי קדושה זאל ער טאנצן, זיך אויפהייבן, צו נישט. עקיבא אייגער ברענגט אראפ א פרישה, ער זאגט יא מען קען זיך אויפהייבן, צוזאמען גאנצע ציבור הייבט זיך אויף און יעדער טאנצט ביי קדוש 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 שטייט דאך אז מען זאל זיך אויפהייבן, מיט דעם איז ער ווייזט ער און מקבל זיך עול מלכות שמים און קדושה און מען זאל אזוי טון, אזוי שטייט אין מקור חיים חוות יאיר אז מען זאל אזוי טון. דא איינער פון די פוסקים כפות תמרים וואס ער זאגט אינמיטן שמונה עשרה זיך אויפהייבן עפעס געפעלט אים נישט, דא רבי יהודה אסאד זאגט איך ווייס נישט וואס איז שלעכט. ער זאגט קדושה און די גאנצע עולם זאגט קדושה ממילא זאל ער ווייזן אז איז לכאורה זעט אויס אז מען קען עס טון רואיגערהייט, איינער וויל נישט טון עביד כמר עביד עביד כמר עביד, אבער דאס איז נאר ווען ער דאווענט מיט מיט דעם מנין, אמאל קומט אויס אז דאווענען מנינים אין אנדערע זייט, מען דאווענט ביים כותל וכדומה, מען הערט מען הערט קדושה פון ערגעץ אנדערש, דעמאלטס דעמאלטס זאל מען זיך נישט זאל ער אוודאי זאל זיך נישט אויפהייבן דעמאלטס אפילו ווען ער וויל צו הערן דארף נישט צו הערן אבער טאמער וויל ער יא צו הערן. וכדומה אבער אויפהייבן זאל זיכער נישט, די גאנצע סיבה וואס איך זאג זאל זיך אויפהייבן, די גאנצע ציבור דא הייבט זיך אויף, און פארן אייבערשטענס וועגן, דעמאלטס זאלסטו עס אויך מאכן, אבער אויב די ציבור הייבט זיך נישט אויף, דעמאלטס דארף ער עס נישט טון. נאך איין נאך איין שאלה. ס'איז דא אסאך מאל בעל תפילות איילן זיך זייער שנעל און ער ענדיגט די ברכה און הייבט שוין אן א צווייטע ברכה. צו מ'קען ענטפערן אמן, ער האט אנגעהויבן געענדיגט מגן אברהם אתה גיבור. מ'קען זאגן אמן צו מ'קען נישט זאגן אמן. אויבן אויף ווי ס'זעט אויס משנה ברורה ברענגט א שאלה תשובה ברכי יוסף בשם מהר"י מולכו אז א שליח ציבור האט נישט געווארט ער האט גלייך אנגעהויבן די ברכה פון מגן אברהם אזוי געענדיגט מגן אברהם האט ער גלייך אנגעהויבן אתה גיבור קען מען מער נישט זאגן קיין אמן ווייל די ברכה איז שוין אדורך געגאנגען. און משנה ברורה זאגט בעוונותינו הרבים הרבה אנשים נכשלים בזה, זיי שטארבן פארן עמוד און זיי כאפן די ברכה אזוי ווי געענדיגט מען הייבט גלייך אן אן אנדערע ברכה זיי ווארטן זיי ווארטן נישט. זעט אויס אז משנה ברורה האט עס אנגענומען. אבער די שאלה איז וואס איז ביי אנדערע ברכות, ביי ברכת השחר ווען דא אפילו איילט זיך און ער זאגט שנעל די ברכות און מען קען ענטפערן אמן. און בכלל דארף מען פארשטיין פארוואס טאקע נישט? ווייל ער האט אנגעהויבן אתה גיבור קען איך נישט ענטפערן קיין אמן אויף מגן אברהם. דא א תשובה בצל החכמה, וואס ער וויל זאגן אז די פשט פון דעם איז אזוי, וויבאלד אז מען האלט אינמיטן הויך שמונה עשרה, און יעדער איד איז דאך מחויב צו הערן דעם הויך שמונה עשרה, ממילא אזוי ווי דער שליח ציבור האט שוין אנגעהויבן א אנדערע ברכה, איז ענטפער נישט קיין אמן, ווייל ער דארף צוהערן דעם הויך שמונה עשרה. אזוי אזוי זאגט ער. ממילא זאגט ער דאס איז טאקע נאר ביי הויך שמונה עשרה, מה שאין כן ביי ברכת השחר, אויב מען דארף צו איילט זיך ער האט שוין אנגעהויבן די אנדערע ברכה, קען מען ענטפערן אמן, ער געענדיגט שלא עשני גוי האט אנגעהויבן ברוך אתה, האט נישט צו טון, איך קען ענטפערן אמן אויף דעם. און די זעלבע זאך ביי ביי ברכת יוצר המאורות, המעריב ערבים, מען האט אנגעהויבן שפעטער, נישט געבינדן צו אים. און קדיש קען מען נאך ענטפערן, אפילו ער זאגט שוין ווייטער קען מען ענטפערן קדיש. לויט אים קומט אויס אויב אז די גאנצע סיבה נאר ווייל כ'מוז הערן דעם הויך שמונה עשרה יעדעס ווארט, וועט אויסקומען אז סתם אזוי ווען א מענטש האלט אינמיטן הערן הויך שמונה עשרה, מיטן הערט א מענטש מאכט א ברכה, איינער זאגט מלך מהולל בתשבחות, טאר איך נישט ענטפערן קיין אמן אינמיטן הויך שמונה עשרה טאר מען נישט ענטפערן קיין אמן, ס'איז זייער אינטערעסאנטע זאך, ווייל ס'זעט אויס אז ענטפערן אמן אויף א ברכה איז וויכטיגער ווי אויסהערן יעדעס ווארט פון די שליח ציבור, ס'איז טאקע זייער א גוטע זאך צו הערן, אבער נישט ענטפערן קיין אמן איז זייער א שווערע זאך. און בכלל די די מקור פון דעם מהר"י מולכו ברענגט א ראיה ווי זעה איך אז א זאך האט מען שוין געענדיגט די ברכה, ווייל עס שטייט אין שולחן ערוך ווען א שליח ציבור האט שוין געענדיגט האט א מענטש האט אויסגעטרעטן שמונה עשרה געהאלטן מיטן שמונה עשרה האט אויסגעטרעטן און און נאך תוך כדי דיבור די עולם האט שוין געענדיגט אמן וויל ער זאגן אמן קען שוין נישט זאגן אמן די עולם האט שוין געענדיגט אמן קען מען מער נישט זאגן קיין אמן איז א ראיה ס'איז דא א זאך כלתה ברכה. א ברכה האט זיך געענדיגט, ממילא האט די זעלבע זאך, די בעל תפילה האט אנגעהויבן א נייע ברכה, שוין געענדיגט די פריערדיגע ברכה קען מען שוין נישט זאגן קיין אמן, איז די ראיה בכלל נישט קיין ראיה, דארט רעדט מען שוין דורך נאך תוך כדי דיבור האט זיך געענדיגט די ברכה, נאר ווי זעה איך ווייל דער מברך האט אנגעהויבן א נייע ברכה הייסט אז עס האט זיך געענדיגט די ברכה, איז ס'איז טאקע דא אסאך חולקים אויף דעם, און די ברכי יוסף זיי קריגן אויף אים, איז ממילא ווער ס'וויל זיך פארלאזן, ער טענה'ט זייער א שטארקע טענה, די הלכות קטנות זאגט, לאו כל כמיניה פון דעם שליח ציבור, ווייל ער איילט זיך זאל ער מאבד זיין צונעמען מיין אמן וואס איך האב געהערט, איך האב געהערט א ברכה און ער דארף ענטפערן אמן, ווייל ער איז געגאנגען האט אנגעהויבן א נייע ברכה אויף דעם פארליר איך די אמן. איז ממילא קומט אויס אזוי, ווער ס'וויל ענטפערן אמן אפילו ווען דער בעל תפילה האט זיך געאיילט, יש לו על מה לסמוך. און עס קען זיין אפילו די משנה ברורה האט עס געזאגט, די משנה ברורה האט האט בעצם געוואלט, און אזוי ווי ער ברענגט עס ארויס, אז די בעלי תפילות זאלן זיין, זאלן ווארטן, זאלן נישט כאפן קיין שמונה עשרה, און ווען מען ענדיגט די ברכה זאל מען געבן צייט פארן עולם צו ענטפערן אמן און נאכדעם אן ענטפערן ברכה. און לויט ווי מיר האבן געזאגט אז דער בעל תפילה דארף הערן דעם אמן, ס'איז זייער גוט פארן בעל תפילה ער זאל ווארטן ווייל ער דארף אויך האבן דעם אמן פון די שמונה עשרה, מילא זאל ער ווארטן. האט ער נאר אראפגעברענגט אז די ברכי יוסף ברענגט א דעה אז מ'קען שוין מער נישט ענטפערן אמן, אבער בעצם די משנה ברורה ממש האט נישט גע'פסק'נט אז מ'טאר נישט, ממילא ווער ס'וויל זיך פארלאזן זיך ענטפערן אמן אויף דעם, קען ער ענטפערן אמן, און דער עיקר איז אז מ'זאל קענען דאווענען ווי ס'דארף צו זיין. און די תפילות אונזערע זאלן נתקבל ווערן לרחמים ולרצון. שכוח בשם עיגון שליט"א מיר שטארק באדאנקן די בעלזער דיין שליט"א הרב הגאון רבי הערשל קאצבערג פאר די היינטיגע שיעור און וויכטיגע שיעור אין הלכות תפילה. באדאנקן רב קאפל בילאווסקי מנדב זיין די שיעור לעילוי נשמת אביו ר' משה ב ר שמחה הלוי וואס די יארצייט איז היינט י"א אב. רבותי די דינער פון עיגון שליט"א איז אין צוויי וואכן ארום. אם ירצה השם אין פלעטבוש מיטוואך מען בעט יעדן איינעם מחזק זיין גיבן זייער טשעקס זייער פעידזשעס אין דער דזשורנאל און דעם איז א געוואלדיגע זכות מחזק זיין עיגון שיעור תורה א גאנצע יאר תזכו למצוות אויכעט מען זוכט פאר די נייע פלאץ טעמפארערי פלאץ מען וויל איבערבויען די בית מדרש זוכט מען א עלעוועיטער אויב איינער ווייסט פון איינער וואס קען בויען שנעל א עלעוועיטער לאזט מיר וויסן עפעס א גוטע קאנטרעקט איינער וואס ווייסט נאוס האו טו פול איט אףף ווייל מיר ווילן די אלטע אידן זאלן קענען קומען, נישט יעדער קענען קומען, ס'איז א זכות הרבים, ווער וויל עס מנדב זיין א באזונדערע געשעפט, ערשט דארף מען דער מענטש וואס קען עס בויען, האבן א געוואלדיגע זכות, מען דארף מען דארף האבן בויערס ווער ס'קען, לאז אונז וויסן, ווער ס'הערט אין די גאנצע וועלט זאל אריין רופן עיגון שיעור תורה, סעווען וואן עיט, עיט פייוו וואן, עיט סיקס פייוו וואן, תזכו למצוות, רבי חיים בן עקשיא אמר לקדוש ברוך הוא לזכות את כל זה גהיבא להם תורה ומצוה, שנאמר אדני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר, קדיש.